Peter, come with me. Give up catching fish and I will make you a fisher of men. What are we gonna do? Change the world. E grupo E Fe di Hesus a prepará 12 dia di poder speshalmente pa bo ku nos orador i pastor, Pastor Ramirez Jansen, na bo kanal stimá Bons TV. P'esei bo no mag pèrdè paso kada un tema ta un, kua ku bo pèrdè ta un. Ta p'esei for di 15 di febrüari awor te ku 28 di febrüari bo mester ta klabá for di shete or di anochi na bo kanal Bons TV. Hesus tin poder. Wak bo bo ta on. Un felis atardi. Extendé na tur televidentesnan ku ta presente, mi rumannan tambe ku ta akinan huntu ku nos na Bons TV, mi ta bisa bosnan tur bon bini un bia mas i mi ta deseá bosnan tur alabes un felis Sabat. Bo abo ku ta na kas tambe, mi ke bisa bo felis Sabat. Prepará bo mes pasobra nos ta bai kuminsá. Nos a yega e di kuater dia. Antombra, manera bosnan sa, nos ta kuminsá ku nos orashon. Awe nos tin nos ruman Kenneth ku ta bin hasi orashon pa nos. Nos ta yam'é. Anto, na bo na kas, mi ta bisa bo, para ketu kaminda bo ta i ban risibí Señor. Nos Tata ku ta den alturanan di shelu, mi ta yama bo danki na e dia di awe, e dia ku bo a bendishoná i santifiká pa resurská bo Sabat santu, Tata. Danki na e yamada ku bo a hasi na nos. Danki na e yamada ku bo a hasi na nos, ku nos por a siña for di bo ehèmpelnan, pa nos por pa nos por hasi e trabou di trese mas angel pa bo, Tata. Pordoná nos nos faltanan i duna nos bo forsa, pa nos por tene na bo i duna bo bo gloria, Tata. Bendishoná nos rumannan di fe di Hesus i nos ruman Sherwin ku ta bin trese e parti di salú. Bendishoná nos pastor i iluminá Pastor Ramirez Jansen ku ta bin trese tur bo palabranan di poder dilanti, huntu ku nos ruman Danny ku ta resa e tekstonan. Tata bendishoná e planta aki i su gerente pa e palabranan ku e ta pasa pa nos via di e planta tur dia den e kasnan di famia, Tata. I laga e palabranan aki por drenta den kurason di tur esnan ku ta den sintonia di e planta aki, Tata, pa nan por haña un klarashon den nan kaminda i pa nan por sali for di e skuridat di e abismo. Tur esaki mi ta pidi bo, Señor, den e poderoso nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amèn. Nos ta yama nos ruman Kenneth danki pa oracion cu el a trece pa nos y mi ke bisa bo mi ruman corda e telefon t'ey pa bo yama. Yama nos pa nos por haci oracion pa bo si bo ke tambe haci preguntanan e telefon ta na bo disposicion nos rumannan lo contesta bo masha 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 amabel mes. Awor aki nos dan sa kaba, manera tur kampaña nos tin nos kantika tema ku mester resoná den boso orea, tòg? Ke men di bo ta ban prepará bo mes, skucha nos kantika tema, anto ora nos ta bèk, nos ta ban pa e parti di salú. Sí, nos kantika tema. So tur a sinta bon disfruta di dje, pasobra ora aki nos ta ban p'e parti di salu ku nos ruman Sherwin. Sherwin, e mikrofono ta pa bo. Ok, nos ta wardando riba nos ruman Sherwin, anto mi ta keda bisa boso e ora ei pa kaminda bo ta, bo sa, bo mester tin bo ta bo pen bandi bo, bo notebook, bo sa, pa bo skibi, pa bo nota, hasi kualke notashon pa bo por pregunta nos despues. Nos t'ei pa kontestá kada un yamada di bosnan. Ya? Anto mi ke bisa bo tambe, bo ta stima bo próhimo, te men di ban share, rumannan. Ban laga e mensahe yega na e otro oreanan, na e otro oyentenan. Ban keda share, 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 pa asina bo por yuda bo ruman tambe haña e parti ku por ta net esun pida kos chikitu por ta aki ratu ku bo ta tin gana Atende e no atende, awor aki ta un bon chèns. Bon chèns pa bo haña chèrè pa e hañ'é fo'i komienso te final. Sí, laga nos wak si nos ruman Sherwin ta kla. Sí. Danki, zus, pa e introduccion cu bo a haci awenochi hunto cu Kenneth. E tabata bunita. Awenochi un bia mas mi ke saluda bo, nos televidentenan di Bons TV i unda parti di mundu ku bo ta mira nos awenochi, no? Nos ke duna bo un felis Sabat, no? Esaki ta e dia ku Dios a pone pa hende. Dikon? Pakiko? Pa nos por deskansá, pa nos por disfrutá di kuarta bon wak baña seis dia. No? Sí, tòg? Sí, seis dia baña. Anto Dios ta bisa bo, Awe ta di shete dia. Bini. Bin laga nos disfrutá, sosegá. No? Anto, pa e bendishoná bo, pa e santifiká bo, anto mi ta bisa bo, mi ruman stimá, bo ta disfrutá. totalmente. Awe nochi mi ke rekordá bo tambe kòrda yama nos, no? Di tal manera ku si bo ta deseá orashon pa bo salud, pa bo tata, pa bo mama, pa bo amigu, bo sa Dios semper ta ta deseá pa pa su yunan bis'Ele kon nan ta sinti. Wak, Dios sa tur kos di su yunan, tur kos. Pero e ke pa bo bis'Ele. Ora bo bis'Ele, e ta bai aktua pa bo. Awe nochi nos parti ku nos tini di salud, e ta papia enkuanto di e konfiansa den Señor. Konfia Dios. Wak, Bijbel of e Palabra di Dios ta bisa kon nos mester konfia den Señor. No, nos mester tin konfiansa den dje. Meskos ku ora bo ta bo ta bai viaha, bo no konosé pilot, e tampoko no konosé bo, pero ta el a skucha bo nòmber ku bo ta Meneer Johnson. Anto ku ami ta Meneer Gregory, mo di bisa. Pero bo konosé, pero e ta hiba bo si bo destino. Pero awor, ora bo siña konosé Hesus, ku bo pone bo konfiansa den dje, e ta hiba bo e kaminda korekto di tal manera ku bo na final di tur kos bo bisa Hesus danki ku bo a trese mi. Di tur loke ku nos a siña durante e dianan aki i mira ta importante pa nos pone òf depositá nos konfiansa den Dios òf den Dios su mannan. Pero, ora nos hasi esaki, mi tin di kere. Mi tin di kere ku Dios ta hasi e kos pa mi. Awor ku si bo no ta kere, bo tin un dolor di kabes. Mi tin di kere, no? Mi tin di mira kon, wak, bo salud, no? Bo tin ku pone den man di Dios pa Dios hasi e kos pa bo. Hopi bia nos tin ambicionan ku di ku nos ta bisa bon, ami no sa ta kon mi ta hasi. Wak, bai serka bo Kreador, bai serka Dios, te a traha bo. E sa, wak, den prinsipio tur kos tabata bon. Ta na momentu ku e intruso a drenta, ku piká a drenta, kosnan a kambia. Bo ta komprendé mi? Kosnan a kambia. Bo por a pone man riba un kolebra, pero awaki bai pone man riba un kolebra bo ta mira, e ta mordé bo. Un tiger, un leon, e ta mordé bo. Ta p'esei mi tin ku kere den esaki. E hende tin di kere, no, no solamente kere, pero kere ku kere ku ya mi a risibí kaba lokual mi a pidi Dios. Aunke ku bo no ta mir'Ele. Anto bo sa hopi bia nos ta pidi malu? Ku den e sentido ku nos ta pidi kos ku no ta e kos ku no ta mester. Anto Dios ta bisa bo, ok, bon, pero no ta e kos ki mi yu bo tin mester. Bo tin mester di ami ku ta Dios. Anto ora bo haña Dios, Dios ta duna bo tur lokual ku bo falta pa hasi bo e total ku e ta deseá pa bo, pa bo haña i pa bo risibí. Loke ku nos ta pidi Dios, nos ta haña. E ta bisa bo den Markos diesun bintikuater. Anto e ta bisa pidi. Wak, si bo Tata Selestial ta bisa bo pidi no, pidi no! No keda sin pidi! Awor no, mi no sa ku si mi pidi mi ta haña. Wak, ora bo kuminsá ku mi no sa, ya bo ta kuminsá duda. Anto bo ta limitá bo mes ku e lokual ku Dios tin pa bo, bo no por haña pasobra bo a pone duda dilanti. Anto duda ta E ta manera algu ku ta stroba bo ku ku wak ku bo ta duda no. En bèrdat komo hende nos ta duda. So e disipelnan tambe a duda. Nan a bisa Dios, Señor, nos ta duda, kiko nos a hasi? Oumentá nos fe. Anto Hesus a hasiel pa nos por kere. Anto tur esaki nos tin ku a hasi. Pero awor. Nos tin ku duna. Pues algun bia wak Dios konosé nos anto komo yu komo yunan di Dios bo sa tin algu robes den nos, no? Anto ta bisa bo ku nos mester duna kos bon na nos yunan. Ku nos sa ku nos Tata Selestial e konosé nos, no? Kuantu kos bon e tin ku e ke duna bo awe nochi, no? No no solamente pa awe nochi, pero pa henter bo bida largu Dios ke duna bo tur lokual ku e ta deseá pa bo haña. Ta p'esei e ta bisa ora nos wak den San Juan tres dieseis, e ta bisa di tal manera, di tal manera kiko? Dios a stima e mundu pa ken ku, skucha bon, ken ku, ku kiko? Ken ku kere den dje lo haña bida eterna. Ku ta masha importante, no? Anto ta p'esei mi ta bisa bo awe nochi, anto nos tin ku evitá e kaminda inkorekto, no? Wak ta dos kaminda tin, unu ku ta hiba nos na bida eterna, anto unu ku ta hiba nos na morto eterno. Awor kua di nan dos bo ke skohe? No? Pasobra wak bo salud, wak nos tin ku enkomend'ele den mannan di Dios. Duna Dios e, Señor, ami no por. Anto laga Dios hasié pa bo. Nos tin ku konfia, no? Konfia ta masha importante pa nos por konfia den Dios. Komo Dios su yunan, nos mester perseverá, no? Wak, bo tin e difikultat. No, pero nos sa ku e kos no ta bai di awe pa mañan, no. E ta algu ku wak bo tin ku sigui perseverá, no, sigui kere, sigui dependé. No, sigui hasiele, no, ku ta masha importante, no. Ta p'esei mi ta bisa bo awe nochi ku mi tin ku konfia i dependé di Dios pa ku E ta mi Kreador. Anto mi tin ku perseverá, no importá kiko sosodé, perseverá, no, no, Anto mi rumannan, nos mester sa tambe ku nos no mester tin miedu. No, konfia. Konfia Dios. E ta grandi, e ta poderoso. No, kòrda ku Dios no a duna nos un spiritu di miedu. No! Ey, bo ta skucha mi? E spiritu ku Dios pone den bo no i ami no, no ta un spiritu di miedu. Anto e ta bisa bo, pasobra e ta un promesa esaki ta. E ta bisa nos den Isaías 41, 10, No tene miedu. Dikon? Bisa, Pasobra ami ta ku bo. Ken ta ku bo? Dios ta ku bo, Hesus ta ku bo, e Spiritu Santu ta ku bo, anto bo angel wardador tambe ta huntu ku bo. Kon bo ta haña e kos awe nochi? Bisa mi. En ta bon? Ku Hesus ta bisa bo no tene miedu? No tene miedu! No, no tene miedu. Mustra en bèrdat bo ta bisa, bis'é tende aki, wak nos mester bisa nos dolornan. Ku mi Dios ta mas grandi ku mi dolornan. Anto bo ta mira kiko Dios ta bay hasi pa bo. Bisa bo problema n'e momentonan aki, ku Dios ta mas grandi ku bo problema. Pasobra e ta grandi, e konosé. E tin mas di mil i un maneranan kon pa solushoná bo difikultat i mi difikultat. Awe nochi, m'a bisa bo, wak Dios ke sostené bo, no, den bo difikultatnan ku bo tin ku bo salud. E ke sana bo, e ke kura bo, pero Abo i ami tin ku obedesé Dios i Dios su Palabra. No? E ta bisa nos tambe den Filipensenan kuater diestres. E ta bisa, Tur kos mi por ku. Den Cristo Hesus ku ta duna mi fortalesa. Mira, ku si ora bo ta pará na banda di Hesus, ora bo ta pará na banda di Dios, huntu ku e Spiritu Santu, mira, no tin niun poder ku por kontra di bo, pasobra e poder ku ta den abo i den ami t'esun poder di Cristo Hesus. I awe nochi mi kier pa Dios bendishoná bo. No, pa bo kòrda bon, bisa bo problema, Mi Dios ta mas grandi ku bo. No lubidá. Anto, kòrda Filipensenan kuater diestres, Mira, e ta bisa bo tur kos, no algun kos. E ta bisa bo tur kos. Mi por. Den ken? Den Cristo Hesus, ku ta duna mi su fortalesa. Awe nochi mi ke resa pa bo. Wak, nos tin un Kreador. Tin un hende ku ta bisa, Mi Kreador i Rei, na bo mi debe tur. Awe nochi, bo ke duna bo tur na e Hesus ei ku ta invitá bo? Bo ke dun'el, mi amigu televidente, unda parti mundu? Ku bo ta mira nos, ku bo ta skucha. Laga nos resa, Señor, ba mira bo yunan ku awenochi a manifestá nan mes. Yuda nan pa ku nan salud, Señor. Bendishoná nan ku nan salud, di nan famia, nan bisiña, nan amigu, nan esposo, nan esposa, o Tata. Señor, Bo ta grandi. Bo ke pa nos tin salud asina ku nos por prosperá. Pasobra sin salud, o Tata, nos no por hasi nada. Nos por ta e milionario di mas grandi di mundu, anto sin salud, Señor. Tata, tin hopi hende ta kana ku hopi plaka, pero nan no tin salud. Tene bo misericordia di nan i di nos tambe. Tur esakinan mi ta pidi bo awe nochi, Tata, den nomber di Hesus. Amen. Mi amigo televidentenan masha danki. Dios bendiciona bo i mi ta mira bosnan mañan anochi trobe. Ku Dios bendiciona bo. Su palabranan, i mi ta bisa bo ku el a bisa un palabra hopi sierto. Sa, Señor Dios ta ègt, e ta poderoso. El a bisa ku e no a duna nos spiritu di niun miedu. Hopi bia nos tin miedu pa shèr, pasobra nos no ke pa hende tende, Ai, ta kende ta e papia koe Dios? Nos no ke. Nos no ke ko'i, pasobra, ey, Dios a grenta i bisa, wèl, ami ke bisa bo, enkurashá bo mes. Pidi Dios kita e bèrgwensa ku bo tin, kita e miedu ku bo tin di, ey, kinan ta i bisa. Bo share, bo ta haña un bendishon. Don, nos ta ban p'e kantika tema, bo pastor ta biniendo, ban p'e kantika tema. Bo ke ta liber di tur bo piká, Hesus. Sí, awor sí, nos ta ban kuminsá. Paso pastor ta kla, aki den Bons TV e angelnan ta iluminá aki den nan. Mi ta mira hopi kara nobo ke mendi ku e mensahe ta yegando kaminda mester yega. Seke esun ku ta habri su kurason. Pastor ta kla kla. Angelnan aki ta tur tur riba dje. Mendi nos ta ban risibí nos pastor Ramirez Jansen. Pastor, felis anochi. Na Dios sea gloria, kerido ruman. Felis sabat. Felis sabat, rumannan. Sigur duna felis sabat tambe na nos amigunan ku ta konektá, na nos rumannan. Nos ta kontentu awe nochi ku un biaha mas nos a bolbe haña e privilegio meimei di e siman, akabamentu di e siman, pa asina nos por studia e Palabra di Dios. I laga mi kuminsá na animá bo ku mañan anochi nos ta bai tin un tema sumamente speshal ku nos a titul'é E Pregunta Ku A Paralisá Shelu. E pregunta ku a paralisá shelu, el a trese silensio den shelu. Ke ora e pregunta a wòrdu hasi riba tera, el a paralisá aktividat den shelu. Bo no por pèrdè e tema aki mañan anochi, e ta sumamente, sumamente importante i nos ke invitá nos amigunan ku ta sigui nos pa medio di e televishon pa mañan anochi hasi bo mes liber pa di tal manera huntu nos por logra tende loke Dios ke splika nos i tambe mira kon Dios ta bai kontestá e pregunta ku a trese A paralisashon kompleto den shelu ayariba. Awenochi, manera ya nos a bisa kaba e mensahe titulá E Kaminda, Bèrdat i Bida, pero ban nos ta bai na nos versíkulo di di ku nos usa tur anochi, San Juan dieskuater seis, por sierto ta e mesun, pero despues nos ta bai tin orashon anto pa nos por presentá e Palabra di Dios. Hesus a bis'é, Ami ta e kaminda i e bèrdat i e bida. Ningun hende no ta bin serka e Tata sino pa medio di mi. Niun hende, kerido ruman, mi tin ku bisa bo, kerido amigu, ku Hesus tin poder. E tin poder pa sana, i e tin poder pa salba, e tin poder pa transformá bida. I Hesus tin poder pa resusitá hende. Ke mi atrobe ta tur kos nos ta haña serka Hesus, si solamente nos por komprendé esaki. Laga nos un palabra di orashon. Eterno Hesus, danki Señor pa e fin di siman, danki pa e sabat Señor ku nos por drenta den deskanso, danki Señor pa e privilegio ku nos tin di por risibí Señor su palabra, danki Señor pa e Spiritu Santu ku kada nochi ta splika yuda nos komprendé, e ta splika nos e palabra di Dios, e ta iluminá nos mente pa nos komprendele, tantu nos ku ta akinan i tambe nos amigunan Señor ku ta konektá, permití Señor ku kada bia di nobo nos por bai kresiendo, komprondiendo Señor mehor, pa di tal manera kada un di nos por sabi di entregá nos bida den man di e Hesus Todopoderoso aki. Ta ku nos awenochi, papia ku nos manera Señor so por papia, manera un tata ta instruí su yunan, ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Hesus a bisa, E ta e kaminda, e ta e bèrdat i e ta e bida. Awenochi, por sierto, esei ta e título di e tema, E Kaminda, e Bèrdat i e Bida. Pero bo a resumí loke nos ta trata djarason, pa asina mi pone bo den e tren atrobe, so ta tin un dia meimei, ayera, ku tabata bashito, pa mi no pèrdè bo na kaminda, òf pa bo no pèrdè mi, mi ta bolbe be resumí atrobe. Bo ta kòrda djarason nos ta trata e tema E milager di mas grandi di universo. Nos ta kòrda? Kual tabata e milager ei? Kaminda Hesus, a pone, Dios a disidí di bira hende. Kerido ruman, ta un privilegio nos a haña Ora nos a kai den abismo, e tema di djamars, ora nos a kai den un abismo di piká, ku tin solamente un salida, Dios den su amor a disidí ku e ta bira hende, kerido ruman, bira hende pa e por guia hende na Dios. Nos no ta bin haña un mehor Dios ku esaki. Pasobra el a skohe pa entregá su bida, soportá tur e karga di piká ku e solo deseo di duna nos felisidat, di hasi nos hendenan felis, di hasi nos e personanan ku por logra biba pa semper. Ruman, mi ta bisa bo, lo no bai, lo bo no haña un Dios mas grandi ku esaki. Amigu, esaki ta e mehor Dios ku nos a haña. I aktualmente, te ta e Dios ku ta sakando man. E ta bisando, Permití mi ofresé bo felisidat. Bo tabata sa ku nos niun, na niun parti di mundu, no por bira felis separá di Dios? Dios a krea nos pa nos bira felis serka dje. E loke ku nos ta buska pa hasi nos felis un ta den nada. E ta den produkto, e ta den material, e ta seka hende, e ta seka Hesus. Ke men ku si bo no bin seka Hesus bo por biba, bo por ta kontentu, bo por tin alegria, pero felis si bo no por bira. Pasobra Dios a laga esei pa e. Ke men ora nos yega seka Dios, ku mi entrega mi bida, ku mi kuminsá un relashon personal ku Dios, kerido amigu, e ora mi por kuminsá eksperimentá felisidat. Tur gloria na Dios, kere mi, tur gloria na Dios. Asina nos ta mira bon kla ku djarason anochi Dios a mustra nos ku el a tuma e desishon, den e kaso aki Hesus, Dios ku nos, a skohe pa bin tera apesar di tur e risikonan, pasobra e por a kai afó. E tata bis'é, ta bai tin risiko, pero tòg Hesus a bini, kerido amigu, Bai por simplemente entregá su bida i asina paga e debe di piká ku nos tin. Awor, e debe ta pagá. Nos sa esei. E debe ta pagá. Hesus a bini, práktikamente el a muri riba e krus di Kalvario tambe. Kerido, nos tur ta altura di esei. Beibel ta bis'é. Pero problema ta ku hopi hende no ta rekonosé ku e debe a wòrdu pagá. I algun hende no ta realisá ku ta solamente den e bida akí lo bo tin e privilegio, kerido ruman. Den e bida akí bo tin e privilegio di aseptá e bida serka Dios ku no ta kaba. Amèn. Awor, e úniko plan, sa ku ta repetí atrobe, e úniko plan ku por a wòrdu ideá den shelu pa redemí E rasa humano for di e abismo di piká, kerido amigu, ta ku un Dios tin ku wòrdu sakrifiká. Nos a kai asina bou, asina hundu den piká, den un abismo, ku sanger di un angel, di un kerubin, di un serafin, niun no tabata ta válido. Ta solamente sanger di un Dios, kerido amigu. Ta mester Dios a bisa Adam, ku e pa dia bo san ku e bo san na muri, te koe Dios kere men? Ha? Kaminda nan a yega ta solamente sanger di un Dios por paga e hustisia ku tabata demandá morto di tur sernan ku tabata ta biba di es mundu aki. P'esei Dios no por a manda un angel pa paga nos debe i e úniko manera pa un Dios ofresé su bida tabata pa bira mortal. Bo a wak? Pasobra siendo Dios, Hesus no por a muri. So Dios no ta muri. E ta tin ku p'e paga e debe, e debe mester ta pago di piká ta morto, tur Hesus p'e muri, kerido amigo, e ta tin ku skohe pa bandoná su inmortalidat, bira mortal, kerido amigo, ora p'e muri riba e krus, p'e paga nos debe. Bisa mi unda bo ta un Dios manera esaki? Anto bo por komprondé dikon Hesus a enkarná, soportá e karga di piká pa ofresé nos awe. Karo, Hesus a muri 2000 aña pasá, pero ainda su sanger tin poder. Poder pa laba, poder pa liberá, poder pa salba, kerido amigu. Ainda su sanger tin poder. Anto esaki mester ta bon kla pa nos i ta seta loke nos ta hasiendo tur e anochinan. Ya bo ta mira kaba nos yega na e huki kaminda ya nos tin ku yuda bo komprendé awor ku awor ta simplemente entrega di bo bida. Entrega di bo bida por sigui ku kontinuá ku e negoshi. Pero si Dios ke salba bo, bo tin ku kuminsá na entregá. Oke, òf si bo ke pa Dios salba bo anto. Anto e banda Romanonan awe nochi, Romanonan kapítulo tres, Romanonan kapítulo tres, nos ta bai lesa algun vèrsikulo akinan. Nos ta introdusí, Pasobra esaki ta nos problema. Realmente, Romanonan ta presentá nos problema manera nos tene. Romanonan tres, kapítulo tres, perdon, versíkulo dies te ku diesdos. Nos ta kuminsá ku esei. Romanonan tres, versíkulo dies te ku diesdos. Manera ta para skibí, Aha. No tin ni un hende hustu, Awèl sí. ni sikiera un. No tin ni un hende ku ta komprondé, no tin ni un hende ku ta buska Dios. Tur a desviá huntu nan a bira inútil, no tin ni un hende ku ta hasi bon, no tin ni sikiera un. Beibel ta bisa nos, kerido amigu, ku nos tin un problema. Si bo para ketu, nos tin un problema, no tin ni sikiera un hende hustu. Ke nos ta pian di hende, ora Dios wak di shelu abou, e no ta mira hende hustu. E no ta mira hende útil. E ta mira hende ku tin problema. Ku hende ku for di ora e nase, e ta nase ku e defekto. Desaroyá e ta bai desaroyá, kerido amigu. Ke loke por nos tin komprendé awe nochi, ku nos ta nase ku un defekto di kual niun dòkter, niun spesialista, niun profesor no por yuda nos. Ke men simplemente n'e momento ku bo nase den mundu aki bo ta parti dje problema. E úniko manera pa bo skapa ta si bo no a nase den e mundu aki. Pasobra asina bo nase bo ta parti dje problema. Ni sikiera un no tin hende ku ta komprondé. No tin hende ku ta buska Dios. O dikon hende no ta buska Dios, ha? Pasobra atrobe, kerido ruman, piká hasi ku nos ta separá for di Dios. Nos ke skonde, nos ke hui, nos ke bai mas leu for di Dios posibel. Pero kòrda bon, si Dios ta lus, tu nos a siña esei for di e promé dia, si Dios ta lus, kerido amigu, mas leu bo bai for di Dios, mas sukú. Mas seka, mas lus, kerido amigu. Awe enemigo ta bisa bo, no, bai mas leu for di Dios, dikon bo tin mas chèns ku bo. Pasobra mas den sukú bo ta, ménos bo ta mira, ménos bo ta diserní. Anto no ta sabí pa bai leu for di Dios, no, sabí ta bin serka Dios. Pasobra ruman, laga mi bisa bo, komo hende tin hende ku stima sukú. Tin hende ku stima skuridat. Bo no por hasi nada, lamentablemente. Toca un cantica ku un chama canta na Aruba, Mi ke bo paga e luz. Tin hende gusta skuridat, ruman. Bo no por hasi nada. Pero bo tabata sa ku dado momento bo bo sistema, bo kurpa no ta, e ke bo ke pa di diabel. Anochi ta bon pasa ku nan di di anochi, pero tur hende ke pa solo sali. Purba ta keda tres dia den suku bo ta mira kon kon dushi ku e ta. E pone asina. Bo ta kere el ta dushi kerido amigu? No! Pasobra atrobe esei nos loke nos mester komprondé. Ke men di, loke enemigu ke hasi separá bo for di Dios. Awor mas leu i bai bo for di Dios, mas sukú. Versíkulo 23. Wak versíkulo 23 awor. Mesun kapítulo nos ta keda einan. Pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Ripitié pa mi Dani, pasobra laga nos skuch'é amigu. Pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Tur a hasi kiko? Tur a peka. Anto no solamente peka, nan ta falta algu. Ki nan ta falta? Gloria di Dios. Kòrda bon, bo ta kòrda, mi sa si bo ta kòrda, e promé tema, di dos tema nos ta usa, ora ku Adan ku Eva kai den abismo, e promé kos ku nan a pèrdè, kerido amigu, tabata e gloria di Dios. Ke men nan a kai den un situashon ku nan ta sunú den presensia di Dios. Nan por tin paña bistí, nos tin paña bistí, pero ora Dios mira nos, ta mira nos blo sunú, bèrgonsá, desarmá di kon pasobra pa motibu di piká. Ke men ku tanten ku nos no haña e bistí di gloria bèk, kerido amigu, nos por hasi loke nos ke den mundu akí, nos ta muri infelis. Esaki ta e problema ku bo ta mira tin hende ta bringa buska material, hopi material, nan ta infelis ketu bai. Hopi sèn, infelis, hopi hende muhé, infelis, hopi hende hòmber, infelis. Dikon? Loke bo ta falta, kerido amigu, ta e gloria di Dios. Tanten ku bo no hañ'é, bo ta kaba ku bo mes i finalmente bo ta muri infelis. Ta esaki ta loke Dios ke pa nos komprendé. Nos ta falta e gloria. Ripara e hende no, ora e haña Hesus, el a haña tur kos, kerido ruman. E no falta nada mas, e no tin mester nada mas. El a haña lo prinsipal, el a haña Kristu Hesus. Pero atrobe, ora e haña Hesus, el a haña, skucha bon, ora e haña Hesus, el a haña e kaminda, E bèrdat i e bida. Aleluya, kerido ruman. Bo wak, hañando solamente Hesus, baña un mion kaminda, baña e úniko bèrdat i baña e bida ku no ta kaba, kerido apresiado ruman. Anto nos mester por komprondé ku Beibel ta yuda nos komprondé ku esaki ta nos problema. Nos tin un problema. Bo ta baña kuné, bisti paña, bai keiru, tur, pero bo tin un problema. Anto e problema ta konsentrá den bo naturalesa. Entonces esaki ta loke nos mester kapta. Awor ban un ratu den kapítulo sinku versíkulo diesdos. Romanonan kapítulo sinku versíkulo diesdos. P'esei, meskos ku dor di un hende Aha. piká a drenta den mundu, i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Oké, o ki yama esun hende awor? Bo ta kòrda? Beibel bisa nos Adam. Eva kome promé, pero Dios a pone kulpa riba Adam. Dikon? Pasobra ora Eva trese e fruta pa Adam kome, Adam mester a bis'é, No! Mi no ta kome. Bo sa dikon? Pasobra Dios a ordená mi pa mi no kome. Pero lamentablemente Adam a stima Eva mas ku Dios, meskos ku Eva a konfia ku lebra mas ku Dios, finalmente tur dos a kai, kerido ruman. Pero si Adam tabata sabí, Dios, el a bis'é, Mi no ta kome. Ki Dios ta hasi ora, ruman? Permití ku Eva muri no, pasobra el a kome, mester muri, anto Dios ta duna otro un Adam no, pero otro un Eva no. Otro Adam no, kita kita. Ban serio. Si ta si ta kòstleit ruman. Ta bèn. Un otro un Eva. Ok? Pasobra atrobe Eva a skohe boluntariamente, Adam a skohe boluntariamente pa no kome. Pero lamentablemente Beibel a mustra nos ku tur dos a kome i einan nos problema a kuminsá. Kerido ruman, nos ta derivá for di Adam ku Eva. Komprendé? Nos no ta, no, no. Nos tin mesun sanger kòrá ku nan, nos ta salí for di nan. 2000 aña despues ainda nos ta desendiente di Adam ku Eva. Dikon? Pasobra nan ta e promé pareha. Nan ta e personanan original. Nan ta e dos úniko hendenan ku no a nase. Nan a wòrdu kreá. Tur sobrá a nase. Unda ka parti mundu ku bo mester a nase? Pasobra un dia ta bin fe luna. Ni fe Mars tampoko. Ke men di, si bo ta fora parti di e mundu aki, ta pasobra bo a nase. Anto nase ta un simplemente un privilegio di Dios. Kerido amigu, ta Dios so por hasi ku hende por nase. Ok, anto rei, pa nos komprendé esaki, e ta bisa bon kla, pasobra pa motibu ku un hende a peka, nos tur awor tin problema, pasobra nos tur a bira parti di e abismo. Ta bon, si Adam ku Eva ta den abismo, nan nan generashon ta nase pafó dje. Nos tur ta nase den e abismo. Anto nos papia di abismo, papia di abismo di piká. Si Adam ku Eva, ku ta e originalnan, a wòrdu engañá i nan a kai den abismo, kerido amigu, kerido ruman, no importá ken nos ta, nos tambe ta nanse formando parti di e abismo. Awor ta un kos, awor ta si bo ke sali, ta Dios so por yuda bo sali. Pero laga mi sa bo atrobe tin e ta preferá keda den abismo, pasobra e den tin libertinahe, e no tin ku preokupá ku nada, manera ke e ta biba, hasi loke e ke, pero loke tin ku kòrda ku ora e muri e no ta bini nunka mas na eksistensia. Esei ta engaño. Diabel ta sòru pa den e abismo ei e hendenan tin tur kos liber. Un libertinahe di, bo bisa, di marka mayor, kerido amigu. Bo ripará? Nan ta sinti manera iglesia, no, mi ta bai den iglesia, mi ta bai den relashon ku Hesus, pasobra mi ta drenta den prison. No, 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 ami no ke drenta den prison. No, ruman, ta na kontrario, ta sali, bo sali for di abismo, ta tabata den prison. So ora bo sali, ora ora bo ta liber. Pero bo ta den, bo bo sa manera e para, bo tin e para den e kouchi. E para e ta fluit, kanta tur kobra, pero e ta den e kouchi, ruman. Bo ta sòru duna e awa ku maishi, man, e ta fluit begol, pero e ta den e kouchi ta. Oe, e enemigu tin hopi di nos ei den, den e kondishon ei. Kontentu, felis, ruman, no, felis no, kontentu ku hopi alegria, pero den e abismo. Ora bida kaba ku bo ei den, bo ta afó. I ta sierto loke enemigu ke hasi, engañá. Pasobra e Beibel ta bisa bon kla, Atrobe ta un hende a peka, anto morto a pasa na nos tur. Ora bo por sinti ki nan pretende ku abo nan ta muri. Pero nan papia tin bisa bo dia ta bin mustra esei. Nos tur mester muri. Amen? Kerido amigo, nos tur, bo bo ta yòn wak, mi tambe ta tema, mira aki, ora mi ta tin diesnuebe bai, mi di ku Hesus, Mi ta den iglesia, pero por lo menos mi ta di Hesus, mi ke muri ku 33 aña, mi ke muri ku bo edat. Si mi di ku Hesus, ruman, ora mi yega bai en 30, mi di ku Hesus, basta, bo no tuma mi koe na serio, no? Si mi ta mene koe, ban serio? Ban serio? Ken? Te ora bida kuminsá, mi, Hesus kara bon. Ruman, mi ta gradisi Hesus ku lo di da mi, pa mi ta ten hopi temor. Ora mi hasi 33 aña, mi ta sinti tantu miedu, no? Ku praktikamente mi ka bin bo numa ainda. Pero mi ta gradisi Señor wak ruman ku ta 30 aña pasá. Gloria na Dios kerido ruman. Dikon pasobra bo a bisa Jesus ta ta joke wega mas si. Pasobra bo ta mira e leu no bo ta mira 33 masha leu. Ora bo a yega mi di no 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 no. Kerido ruman ta mesun kos. Wak bo ta sinti bo yong hoben kisas bo no ta mira morto leu. Pero mi bisa bo graf nunka no a ningun yong. Nunka no a ningun baby. E no a ninga hoben. Dikon? Pasobra ruman abismo no ta yena. E no ta yena. Entonces esaki abo mester komprende. Ta p'esei Dios ta papiando ku nos. Un hende ku nos e problema aki, pero ta un hende mes tin ku saka nos. Versíkulo 18. 19, perdon, 19. Pasobra meskos ku dor di desobedensia di esun hende, Korekto. hopi a wòrdu hasi pekadó, Aha. asina tambe dor di obedensia di esun hopi lo wòrdu hasi hustu. Aleluya! Ken ta e persona ku hinka nos? Adam. Ken ta e persona ku por saka nos? Hesus. E so, pero e so por saka nos, kerido amigu. I ta bisa awe nochi nos ta para ketu pa nos komprondé ku Dios esun ku ta duna solushon. Kòrda bo, nos problema no ta e kosnan ku nos ta hasi. Un ta hòrta, mata, gaña, no ta e konai ta nos problema. Nos problema ta nos naturalesa. Ku maske mi no hòrta. Maske mi no mata, maske mi no hasi nunca ku nan malu, mi no por bai shelu tòg ke naturalesa ku mi tin. Pasobra Dios no por permitié. Pasobra si mi no hasié awe, mi ta hasié mañan. Tanten ku mi ta pekador, peka lo mi peka, kerido amigu. Anto pa mi sta e peka, Dios tin ku duna mi un otro naturalesa. Amen? Ke men, anto ta esei ta loke Dios ta ofresé e ser humano awe, un otro naturalesa. Un ta asuntu di stòp. Ora Dios na bo otro naturalesa, outomátikamente bo ta stòp. Bo sa bo tin mata, si, si bo tin un mata shimaron den kurá, anto ta huntu ku e matanan bon, si bo keda snoei no, bo ta keda snoei tot bo muri, òf bo ta muri bela ku e mata, ta sigui krese. Pero si bo sak'é ku rais, e no por ta einan mas. Entonces, ke men, loke Dios ke hasi, ofresé nos un otro naturalesa, kerido amigu. Pasobra esaki ni maske kon ku bo hasi, bo ta haña bo ku problema tòg. Awor, mi no ta gaña awe. Ruman, bo ta want'é. Mañan bo ta gaña pa wine, ta bisa bo. Pasobra ta bo naturalesa e ta. Bo no, bo no por stòp di gaña. E ta bin outomátikamente. Pasobra ta nos naturalesa tanten ku nos tin e naturalesa ei nos tin e problema. Ta bes ku e kachó, bo riba e kachó, bo no ta kere e kachó tin gana di bisa miau un dia? Pero e por bo por ta wou, e por wou. Esei ta su naturalesa. Bo por siña e bisa miau, pero despues ta brua bisa wou. Pasobra e kos ta di dje. Anto kerido ruman ta esaki ta loke nos mester komprendé. Un hende ku nos di asuntu aki pa desobedensia, un otro ser, un otro persona ta saka nos afó bèk pa obedensia. Amèn? Anto kerido ruman bo por komprendé ora ei dikon Hesus por a bisa loke el a bisa. Wak, ta ke Juan seis, 35. Juan kapítulo 6, versíkulo 35. Bo wak algu akinan, un ponensia Ku Hesus so, pero e so por a bis'é. Juan capítulo 6, versículo 35, kerido amigo. I Hesus a bisa nan, Aha. Ami ta e pan di bida. Esun ku bin serka mi lo no haña hamber. Aleluya. I esun ku kere den mi lo no haña set nunka. Gloria na Dios. Amen. Kerido amigo, ta Hesus so por usa e título aki. Te so por a bisa, Ami ta e pan di bida. Anto wak ta sigui bisa, Esun ku bin seka dje lo no haña hamber. Kòrda Hesus a papia di hamber spiritual, a? Kerido ruman, ora bo yega seka Hesus, anto ta e so posié. Ami por bisa bo, ta bo mes tu eksperiment'é, so mi tambe ora mi ta na e banda ei, mi no ker a kere. Pero ora mi a bini e banda aki, awor mi ta present'é ku outoridat. So mi tambe ta yòn, mi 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 imaginá mi koi. Pero ora mi a bini, mi di, Wow, mi a bin promé. Pero Dios tin kada momento pa yama na kada porta, abo tin ku abri, amen? Anto mira aki, ke men di, Hesus a bisa, ora bo bisa ke mi bo no por tin hamber ni set. Pasobra Hesus ta supli nos nesesidat, tantu físikamente komo spiritual. Ke men Hesus ta e úniko ku por karga e título ei. Juan kapítulo ocho, Juan kapítulo ocho versíkulo diesdos. Nos a keda e buki di Juan un ratu, Dani. Juan ocho diesdos. E ora ei Hesus a bolbe papia ku nan, Aha, bisando, atrobe. Ami ta e lus di mundu. Gloria na su nòmber. Esun ku sigui mi lo no kana den skuridat, ma lo tin e lus di bida. Aleluya! Amen. Hesus ta e úniko ku por bisa, Ami ta e lus di mundu, Hesus a bisa, kerido amigo. Kier ben atrobe, si Hesus ta e lus, separá den Hesus, den ki nos ta? Den skuridat teribel, ruman. Anto den skuridat diabel si ta mira. Ami ku bo no ta mira. Anto e ta probechá, pa motibu ku nos falta lus, e ta probechá e ora ei pa e manipulá, gaña nos, desviá nos. Pasobra, kerido ruman, pa un hende move dilanti mester e lus. Pa bo move dilanti ku siguridat, bo mester e lus. Den sukú ta pará bo ta tira, fula bo ta fula, tambe koko siegu bo ta, bo no ta mira. Pero bo tin lus, bo ta ku e spit. Kerido ruman, nos tin mester di lus di bida. Hopi hende no ta avansá den bida pasobra nan ta den skuridat. I diabel ta sòru pa nan keda den skuridat pa e keda dominá nan, mara nan, kadená nan. Mara nan, tene nan na kadena. Awor nan ta mi ta bai trabou, mi ta bai fiesta, mi ta bai tur esei si pabien, aleluya, pero bo ta den simplemente na kadena. Ta slèk ta slèk esaki bo ta slèk piská tin bia bo no tin riba ta dislagá bo saku hallo ta na na su kadena bo ta kerido ruman si Hesus no drenta den bo bida bo por pretendé bo por hasta kere ku bo ta liber pero di slèk bo ta ora enemigo haña ta bon e ta drenta i hasi loke e ke den bo bida anto kerido amigo ta esaki loke nos mester komprondé. Hesus ta e úniko ku por a bisa, ta e so por a bisa, Komo e Mesías, ami ta e lus di mundu. Anto e ta bisa, Esun ku sigui mi. Ta personal personal. Esun ku sigui, e ta bisa esnan, e ta bisa esun ku sigui mi lo no kana den skuridat. Nos a splika awe kuminsamentu djamars ku skuridat ta ta parta representá piká, morto, destrukshon etc. Lus ta representá Dios kerido amigo. Ok? Anto atrobe e ta bisa bon kla, Ma esun, ma, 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 ma lo tin, e lo tin lus di bida. Ke men hende ku sigui Hesus, kerido ruman, kerido amigu, hende tin lus di bida. N ta bisa bo lo no tin problema, lo no tin difikultat, lo no bira malu, pero tur e kos ta diferente for di un hende ku no tin Hesus. Amen? Esei ta tur e kos. E diferensha ta loke Biblia nos ta para ketu na dje. E diferensha ta loke Dios ke pa nos komprendé. Juan kapitulo diesun. Ban wak algu mas ku Hesus por konfirmá, i ta e so por konfirmá nan. Juan kapítulo 11, vèrsikulo 25. Juan 11, 25 i 26 tambe, tur dos. Hesus a bis'é, Ami ta e resurekshon i e bida. Wow! Esun ku kere den mi lo biba, maske e muri. I tur esnan ku ta biba i ta kere den mi lo no muri nunka. Gloria na Dios! Bo ta kere esaki? Gloria na Dios, kerido ruman. Aleluya. Bai dai lesa atrobe. Pasobra kisas nos no komprendé koki, kerido ruman. Hambo? Hesus a bis'é, Ami ta e resurekshon i e bida. Kiko? Esun ku kere den mi lo biba, maske e muri. I tur esnan ku ta biba i ta kere den mi lo no muri nunka. Bo ta kere esaki? Aleluya! Ruman, bo ta kere esaki? Kamigu, bo ta kere esaki avenochi? Ata koi kere, ki esaki ta koi kere. Bo kor bo ta kere koki? Bo no tin miedu di kofi, bo no tin miedu di nada. Kisa bo no ke añe, pero bo no tin miedu di dje, pasobra bo tin solushon p'e kaba. E mas koe koe mas grandi ku kofi por hasta mata bo. Hesus bisa bo, E ta resurekshon di bida. E ta resurekshon. Ruman, bo tin e speransa nan aki den bo kurason, bo ta biba trankil. Pasobra mi tin solushon kaba. Mi tin speransa den Hesus. El a bisa mi, E ta resurekshon di bida. Si mi muri den dje, lógikamente, e kos tabata bin komprendé, si mi muri den Kristu, no banda di Kristu, serka Kristu, den Kristu, e Beibel bisa kla, den, esun ku muri den mi, esei lo resusitá, kerido ruman. Awor, lógikamente, pa mi, pa mi muri den Kristu, mi tin ku kana ku Kristu, mi tin ku relashoná ku Kristu, mi tin ku hasié mi amigu, mi tin ku hasié mi Dios, pa mi muri den dje. Amèn? So, algun hende ta pensa ku nan ta muri leu fo'i Kristu, anto un otro un di tres persona, ken ke ta, por hinka nan den Kristu. Ruman, bo men kana drenta, bo no drenta nunka. Si bo mes no kana drenta, bo mes no mustra interes, niun hende, ani Dios mes, no por hinka bo. Si ta forsa bo e hasi kos ku bo no ke hasi. Ta un diferente, un diferensha, ruman, kerido amigu, di biba i ta na bida. Hopi hende ta ta na bida, pero nan no ta bibando. Awor dikon? Pasobra bo no por biba separá di Dios. Pa bo biba, pasobra bo por biba, bo por ta na bida sí. Klaro, bo shopi mete na bida, e palu ta na bida, bestia ta na bida, tantu ta na bida. Pero bo piensa biba, bo tin ku bini kontakto ku e outor di bida. Hesus tin ku siña nos kon por nos biba. Si no, bo sa ki nos ta hasi? Malgastá nos bida tur tur dia, tur e kaba. Ator e kaba nos ke mas. Nos ke mas pa nos sigui malgast'é. Ke ben kerido ruman, Hesus a bisa un algu sumamente speshal akinan, Ami ta e resurekshon i e bida. Esun, no esnan, esun ku kere, esun ta tur ta bai kere, kerido amigu, no ta tur ta bai kere, yo kalá bo si por kere. Esun ku kere den mi lo biba. Promesa. Esun, bo mester por, esun ku kere den mi lo biba. Anto e ta pone énfasis, no? Maske e muri. Te ainda, te ainda, niun dòkter, niun profesor, niun spesialista no ta tin e poder di lanta un morto. Bo sa kuantu Hesus a lanta kaba? Bo ta kòrda ora Hesus yega na na morto di Lázaro? Ora nan manda yama Hesus, e di ku nan, Mi ta bin. Awor Hesus a warda kuater dia. Dikon el a warda kuater dia? Pasobra bia pasá ora el a kura e yu di Nain. Dos dia nan di na e mucha e muri, ta bisa por elante. Hesus di e bai biaha mester laga bai kuater. Ora nan a bin busk'é, despues kuater dia el a blo. Bo ta kòrda Marta a bin promé, Señor, si bo tabata t'ei, mi ruman lo no a muri. Hesus di, No, trankilo, e echo ku el a muri ta pa bo sa mira e poder di Dios. Ta pa bo stan kere, pasobra bo sa no ta kere. Despues pa e ratu Maria bin menko, Señor, si bo tabata t'ei, Lázaro lo no muri. Ruman, skucha mi bon amigu, bo morto pa Dios no ta e problema. E problema ta den ki kondishon bo ta muri. Si bo muri den Kristu, Dios ta keda trankil. Pasobra e ta bon ke ta manda buska bo, ruman. Amen. Pero si bo muri fe Kristu, kerido ruman, ni maske Dios ta todopoderoso, e no por hasié. Pasobra bo no a skohe esei. Bo a skohe simplemente pa biba separá di dje, i Dios ta respetá bo. Dios no biba bo shelu, su shelu no ta mete e lugar ku bo ke bai. Si bo ta kere bai, lo bo a entregá pa bo bai. Si bo no entregá pa bai, pasobra bo no tin interes, no. No, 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 mi ta pone ki banda mi kaba di shelu, ma no ta asina. Ha? E, e, e no ta posibel. Di niun manera. Imaginá bo mi ta kohe kaminda sali di akinan, subi bai, rega den retòndo Pal Blanku, subi bai pa riba, Soccer Square, pasa pa Rio Canario, rumannan, Santa Rosa, Yega banda bou, bo ta keda sinti bo? Yega West Bank. E ta posibel? Dikon no? Ruman, a ta mi riba un kaminda. Riba kaminda mi ta. Pero no, bo ta riba kaminda bai fasi. Hamas i nunka bo yega West Bank. Argumento riba kaminda bai fiernu, nan ke yega shelu. Bisa mi kon e kos ta bai. Kon bo ta sigue? Kon? Di ki banda bo ta kaya shelu taya? Hallo! Ta un kaminda di bo bai shelu. Di hopi manera e muri, wa? Masha hopi manera mes di muri, pero un manera so di biba. E ta sera den Cristo Jesus. Sera? Check, check. Esta bon. Okay. Hermano, sa mesa no meta compartir, no? Quien meta con aquí meta ayuda, bo? Ando na meta pone una vergüenza. Ok? Ta kere ta bo si nos nos rumannan ta kere afó, nos amigonan despensa, disculpa nos atrobe, fayonan técnico no. Sa e Mike bisa mi ke no ta e papia, mi sa ken ta papiando. Ta straño ke Mike na aki no. Pero en todo caso nos tabata bisa, kerido amigo, pa bo comprende ku solamente, solamente Jesus por garantisa nos ku maske kiko sosode den e mundo aki si nos ta den un relacion personal ku Jesus. Ah, si nos ta den un relashon personal ku Hesus, si nos a entregá nos bida den Hesus su man, si nos hasi manera Hesus bisa, kerido ruman, Hesus ta sòru pa nos alkansá bida eterna. Amèn? Kerido amigu, e no ta bai otro. E no ta bai ta otro. Anto esaki ta loke nos mester komprondé. Ku Dios den su amor, úniko kos ku Dios por hasi ta ofresé nos bida eterno. Pero Dios no por obligá nos niun aseptá bida eterno. Kòrda Dios a bisa Adam ku Eva, Dia boso a kome dje palu aki, sigur sigur boso lo muri. Wak ki Dios hasi den su miserikordia. Banda dje palu di konosementu di bon i di malu, bon i malu, perdon, Dios a pone e palu di bida. Ke men si nan a gana mi, ami lo, ami, Dios a pensa, si nan a gana mi, e ban dje pal dikon nan ta kome fesun di bida. Pero manan, ripara, te kos Dios bisa no hasi, te koi diabel ta siña tur hende hasi. Si Dios bisa no mata, kerido ruman, matamentu a bira happy hour, berdad ne? Si Dios bisa no hòrta, dikon esei ta e stilo di diabel, bati Dios dor di nos bidanan, rumannan. Pone nos hasi kos ku finalmente Dios ta ñe outomátikamente tin ku apliká riba nos hustisia, si mi hasi bon ta bon, si mi hasi malu ta malu mi ta haña. To diabel su tarea ta pasobra e por bai shelu nunka mas, hasi bo mas tantu hende bai fièrnu kuné. E ke yena e abismo ei di hendenan ku Dios ta permití nase den mundu aki pa nan skohe bida eterna. Kerido ruman, si bo ta biba awenochi, Kerido amigu, si bo ta bibu, ta pasobra Dios ke ofresé bo bida eterno. Dios no tin nada na bo morto. Esta nèt nèt nada Dios no tin na bo morto. Bo por laga bo keda kaminda bo ta ta bo ripará. Pero keda laga bo nase den mundu ku tantu problema ku e deseo pa bo tuma un desishon, entregá bo bida den man di Hesus. Te kos Dios ke pa nos hasi. E mundu aki Dios no por trech'é mas, e ta maldishoná. Bo ta kòrda Dios a pone e maldishon riba e tera. Dios no por kita e maldishon bèk. Loke si por hasi saka nos for dje mundu i hiba nos den un tera mihor, kerido amigo. Pero unda tur hende ke bai, ta p'esei Dios ta predikando, Dios ta splikando, pasobra dice ke koke ta kaba, no tin predikashon mas, un tin tur hende tuma un desishon, esnan ku ta ku Hesus ta keda, esnan sin dje ta buska otro kaminda e bai, ruman. Pero ta un shelu so tin, ta un kaminda so pa yega nan. Awor ke bo ta liber, bida ta parse dushi, pero no ta dushi, ta ta engañá. Hopi mentira, hopi trampa diabel ta traha. Siempre, ke nan yaba den trampa un, e ta wak den dos, den tres. E ta pone asina tantu trampa ku abo no ta ni realisá. Ah, nan mas sali for e trampa aki, el a here, el a garami di esaki. Ripará ku ta den un otro botay. Pasobra bo mester un Dios pa guia bo. E úniko persona ku diabel no por hinka den niun trampa yama Hesus. Ke men kerido ruman, ora Hesus a yega serka Marta ku Lázaro, Marta ku Maria, nan tabata desepshoná. Dikon? Pasobra, Señor, si bo tabata te, Hesus di, No, netamente bo a laga Lázaro muri kuater dia pa ora mi presentá. Unda e ta? Nan a bai na e graf. Marta na nervioso, Hesus, e ta ole kaba. Hesus di, Laga esei ta bo preokupashon. Bo a bisa bo kere, kere bo tin ku kere. Pero ruman, ta normal ku kuater dia un hende a bomba kaba, outomátikamente ta problema. El a hincha te blas. Ok, 48 ora despues ruman tur bichi ta kuminsá sali for su kurpa kome me. Kiba ku ora nan yega e di nan ok, awor ruman ora nan yega nan di aki nos ta pone ta tin un piedra grandi dilanti dje graf amigu. Ta aki nan bo tin ku komprende pa Dios bo kapta. Dios, Hesus di ku nan, kita e piedra. Skucha bon, Hesus di ku nan, Kita e piedra. Bo e pregunta ta, Hesus men por a kita e piedra? Dikon el a manda nan kita e piedra? Kerido amigu, tin kos ku ami ku bo tin ku hasi pa Dios salba nos si nos ke salba. Amen? Por lo menos bo tin ku entregá bo bida. Por lo menos bo tin ku kere. Bo tin ku obedesé. Ok? Ke mi atrobe, kerido amigu, tin kos ku Dios por hasi, ma tin kos ta ami ku bo tin ku hasi. Anto un di nan ta, Dios no por entregá bo, abo tin ku entregá bo bida. Abo tin ku entregá tur kos den man di Dios, anto Dios ta salba bo e ora ei. Amen? Bo no por salba bo mes, pero por lo menos bo tin ku entregá bo bida si. Manera bo sa manera dòkter, sa manera dòkter? Por lo menos bo tin ku sali bo kas, bisti bo paña, bai dòkter, drenta den e kamber, nan bisa bo kita bo paña, bisti bo paña bèrdè, subi riba e e kama ei. Si bo ke operashon riba na kas dòkter bo operá bo ban serio. Por lo menos bo tin ku tuma e konfiansa di laga dòkter manda bo leu. E dòkter ta manda bo leu pa bo propio bienestar pasobra bo ta bai evitá doló etc. E ta manda bo leu. Bo tin ku permití dòkter, dòkter bo no ta manda mi leu! Kote so bo operá bo. Anto kerido ruman ta esei, meskos bo ta konfia dòkter ku por faya i sa faya, dikon bo ta konfia un Dios ku no por faya i ku nunka no por faya, kerido amigo? Anto Hesus a yega einan, Hesus a bisa nan, Kita e piedra! Finalmente nan a kita e piedra. Nan a kita e piedra, kerido amigo. Ora nan a kita e piedra, Hesus a bisa kara na shelu i di, Tata, laga e nan aki simplemente glorifiká bo nòmber mei di nan pa nan rekonosé ku ami ta bo sirbidor. Mi ruman, ora Hesus a kaba di hasi su orashon na su Tata, un bia Hesus bisa, Lázaro, bini afó! Wak kon Hesus ta yama un morto di kuater dia, Lázaro, bini afó! Awor Hesus ta tin ku bisa spesífikamente Lázaro, pasobra si el a bisa mortonan lanta, ta tur la lanta, ruman. Pero e kos tabata lanta e otronan, e kos tabata lanta Lázaro so. Anto ora dor ku e konosé Lázaro, e tin un relashon, òf e ta tin un relashon ku Lázaro, Lázaro tabata su amigu, tabata fásil pa Hesus bisa, Lázaro, sali afó! Kerido ruman, pa Hesus yamau for di e graf ku bo ta bai, kua sigur bo tin ku bai, nos tin ku bai, pago di piká ta morto, Ruman, si Hesus no tin un relashon ku bo, kerido amigu, si e no konosé bo nòmber, si bo nòmber no skibí den su buki di bida, bisa mi ku e ta bisa, Ey, lanta! Ta asina bo ke mei ku bo ta bai? Pa nos lanta, si morto mester krusa den nos bida, kerido ruman, bo nòmber mester ta skibí den e buki di bida. Anto basá riba e nòmber, Hesus ta bai yama bo na bo nòmber, si e konosé bo. Tin un relashon, tin un amistat. Ok, ke mi apresiado kerido amigu, ta bon pa bo komprendé esaki. Anto ta p'esei e ta bisa ku outoridat ku e anto Lázaro a bin afó tambe. Lázaro a bin afó i di ku nan kita su kosnan lag'é bai. Un bia, un bia, Hesus a yama un hende na, un hende morto. Ruman tene na soño, tin bia bo ta ba, pusha bo ta pusha kampe kafe dje, senta lanta. Pero mira e poder. ku tin den palabra di Hesus. Li yama un morto un bia. Proverbio, ken ta lesa pa mi? Ban pe, ban. Ok, ban, Proverbio. Mi ta lesa Proverbio dieskuater versíkulo diesdos mi ta lesa. Proverbio dieskuater versíkulo dos, diesdos, wak e palabra di Dios ta bisa aki. Tin un kaminda, kerido amigo, tin un kaminda ku ta parse bon, e ta parse bon den bista di hende, pero su fin ta e kaminda di kiko? Di morto. Wak un engaño aki. Wak un manera ta entrampá hende, gara nan den trampa. Wak ki diabel ta bisa. Beibel ta bisa nos, Dios ta splika esaki, so diabel no ta skibié. Dios ta bisa, tin un kaminda ku ta parse bon na hopi hende, ku nan ta sinti nan safe, Ku nan ta sinti nan trankil den e kaminda ei. Dikon? Pasobra segun nan ta e bon kaminda, ta e kaminda korekto, ta e kaminda di bida, ta e kaminda di grasia, kaminda Dios ta bisa. Finalmente, ora nan bin bei na fin di e kaminda, nan ta bin realisá ku ta riba kaminda e mortonan ta ta, ruman. Kerido amigu, bo por komprondé ku ta engañonan magistral diabel ta usa. I nos ta mira efe di djamars, ora el a bisa, Lo e pone su trono banda dje Altísimo. Wak, pa diabel pone su trono banda dje Altísimo ta posibel? Klaro! So Dios no ta bai bringa kontra dje. Simplemente Dios a laga e mes hunga su show, e mes ta den su sirko, e mes ta den su komedia. Pero wak kon e ta bai hasié? Pa e forma su trono e mester di suidadania, e mester di personanan. Si ya tin bastante demonionan kaba ku el a gana for den shelu, kon ku el a gana nan? Dor di gaña nan. Dios kuné, Dios mester saka tur for den shelu. E tin basta. Abismo no a yena. E tin lugá pa hopi hende mas. O kon e ta bai si krea su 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 reino? E ke ta Dios, manera Dios a di ku Señor, mi ta mi ta bira Dios manera bo. Anima si kiko hasi bo bira Dios, pero den su mente a. Awe esnan ku ta keré ta hasié bira Dios. Te hendenan ku ta keré, ku ta obedesé, ku ta bai su tras, ta nan ta hasi Lucifer bira Dios, kerido ruman. Pasobra di niun manera un kriatura no por bira Dios. Dios a pone esei bon kla Lucifer. Pero atrobe, komo ku tin hendenan inosente, pone inosentenan riba tera, ku kisas tin gana di hasi piká, ku ta gusta hasi piká, ta nan e ta yag riba dje. Anto ke ta hasi ora? E ta gaña nan. Anto ora nan kuminsá sirbié, sa tin mester duna nan un koe, nan ta sinti nan kontentu, e ta kita nan bida. Ta sinti wega di Satanas. Duna bo un koe, bo sinti bo masha felis, mi ta kontentu! Bida bai shlup, ai el a gana mas. Anto kerido amigo, si e ta e formele, e úniko manera e peña un reino ta ku engaño. El a kumins'é ku engaño den shelu i e ta sigui ku engaño riba tera. Hesus a bisa den Juan kapítulo ocho, no, ora diabel gaña, e ta papia di su mes. Mentir ta li ta su naturalesa. Fe su mes e ta papia. Ke men nos niun, skucha mi bon, nos niun no por gana diabel den gaña, ni empatá. Homber ke e ser ke gana gaña sernan, sernan santu den shelu i sernan santu den Eden. Adam ku Eva ta tin kapasidat di usa, kerido amigu, 100% di nan kapasidat mental el a gaña nan. Ta un hende so a skap'é, un persona skapa diabel. Esei ta Hesus. Ba mira ta dikon ta Hesus so por yuda bo. I sa bon ke kore bin seka dje, pero mas leu bo bai mas problema. So diabel lo gaña bo, a konta gaña bo ta kaba. Ok? Anto, tin un kaminda, kerido rumannan, ku bèrdat ta parse e kaminda. Maña e kaminda! Puntra bèrdat ku bista di Beibel ku ta e kaminda baña. Tin un kaminda, ruman, hopi ta e kamindanan ku ta hiba na miseria. Tin hende riba kaminda di miseria, nan ta nan e bon kaminda. Kaminda riba kaminda di miseria nan ta. Kuantu di nan a bai riba e kaminda ku nan a pensa ku ta bon, nan a bira mankaron. Mi konosé hóbennan ku ta bon bon. Na riba e kaminda, ora invitá nan pa Dios, no, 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 mi tin tempu ku nan, no, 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 rumannan, mankaron el a el a bira. Dal ku bròmer bira mankaron, ròlstul. Riba e bon kaminda el a pensa ke ta ta ta. Otro persona, ora bo ofresé nan kaminda, no, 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 ke pasa? Nan a viola nan. Pasobra nan tabata ta einan, nan tabata nan so, kerido ruman, hóben. Amigu, ora bo tin Dios, nan por plania, skucha mi bon, nan por plania, nan por prepará, nan por bin pero nan ta haña bo. So Dios ta dualdu nan. Dios ta bo defensa. Pero bo ke biba e bida aki ku tantu peligro sin Dios, sigui bai, sigui dal bai. Un kaminda bo ta rekonosé ku bo mester Dios. Un kaminda bo ta rekonosé. Hendenan ta pensa ku nan ta riba e bon kaminda. Ke a pasa? Kerido hermano, nan a wòrdu bandoná. No, no, bo si maña bon kaminda, maña e bon persona. Hende bai lag'é. Kuantu ta e kamindanan ku awe ku nos ta yama bon, finalmente ta kaminda di suisidio, matamentu i kurpa. Bo sa ke men ora un hoben, ku ta enda Merka awor aki, bo sa ke ora e un kaminda ku un hoben ta kita su bida? Un hoben, alo, kiko e por a biba ku yei ta kita su bida? Pero e pregunta ta, kuantu kos el a hasi? El a hasi tur kos, pero e bida no tin sentido mas. Anto mama si tokó fe chiki, paki mi ta sigui biba? Bo ripara ku Dios ta pone ku nan den den gradualmente? Ora bo riba bo tin ku nanse promé ku bo haña djente, haló. Despues ku bo nanse haña djente, bo ta kuminsá papia. Tur kos Dios a pone pa e bida tin sentido. Imaginá bo mi ta lan mi ta nanse kla kaba ku barba, ku ko, mi sabi ki sentido ku e tin ruman. Ki sentido ku e tin? Anto Dios a pone den gradual pa nos bida tin sentido. Pero ruman tin bia hoben mi ke hasi tur kos. Anto automaticamente ruman ora mi bira un tiki mas grandi, bida no tin sentido mas pa mi, mi ta kita mi bida. Enemigo di nos a bisa tur hende bo ripara ku no hende no stima bo, bo ripara ku no hende ke atende ku bo ban ku mi awe. Hopi di otro bisa si awe, ban. Tabata e homber ku a disi ke ta mata su kurpa. Subi brug e ta bai mata su kurpa. Hende nan kuminsa yama polis, yama ku brug, no a pasa mi ta bati mi kurpa, halu bala, no mete ku mi. Nan a yama polis, polis a yega ruman, su yama kita loko loko, ya lo subi riba e ran kaba, klai kaba bula ku e polis di wara wara wara, no meneer, meneer no bin, meneer hali e di si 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 pero skucha mi, skucha mi, papia papia papia, bo no ta stroba mi, mi ta mata mi kurpa, e polis di no no mi ka stroba bo, un pregunta mi ke hasi bo, kua pregunta? Ok ok. Ka pregunta. Bisa mi dikon bo ta bai bula. Bisa mi dikon bo ta bai bula. Dikon bo ta mata bo kurpa? Kerido rumannan, kerido amigo, ora el a konta e polis e motibo ki ta mata su kurpa, e polis a tene su mannan dor bula. Si bo ta kere ku hende por duna bo solushon, no a tin mas problema ku bo. Ami ta bisa bo, Hesus bo tin mester! Keme bo kobra tin bia bo ta bai segun hende bai desoga bo mes, bo ta bin ka mas karga ku loke bo ta tin. Kristu e di bo ta Hesus di, Mi ta lus, mi ta pan, mi ta deskanso, mi ta sosiegu pa bo. Kerido amigo, nos mester komprendé esaki. Ke men hopi bia e ta pensa ke el haña e kaminda korekto. E awor si el haña e persona korekto, e koe ta kabra den kibrament di famia tin bia hasta divorsio. Pero ta bisa el a bisa el hañ'é. Kerido hermano, pa bo haña e kaminda korekto bo mester Dios. Amen. Hopi kaminda ta parse bon, pero nan fin ta morto ku destrukshon. Awor e pregunta ta, kua ta kua? Bon sa? Fine, no ta problema, bon sa, pero den ke bo no gibi Señor mustra mi kua ta e kaminda korekto. Sa bo si sa. Pero nan, mi ta interesado Dios mustra mi, mi e por, bai purba. Tin miedu un anchi bo ta bira robes ruman bon temas. Ok, Mateo shete. Anto e invitashon aki ruman ta konta pa nos tur awe nochi hoben, mayor, ansiano, ansiana, nos amigunan. Mateo kapitulo shete versikulo diestres dieskuater. Si bo pon e kaminda ta un konseho aki. Drenta dor di e porta smal. Asina mes. Pasobra hanchu ta e porta i espasioso e kaminda ku ta hiba na destrukshon, i hopi ta esnan ku ta drenta dor di dje. Pasobra chikitu ta e porta i smal e kaminda ku ta hiba na bida, i poko ta esnan ku ta hañ'é. Aleluya! Kerido amigu, wak e diferensha. E kaminda ku ta hiba na morto no ta hanchu, ta hopi hende ta den dje i tin mas ke drenta. Sin embargo, esun ku ta smal ta e kaminda di bida, poko ta esnan ku ta hañ'é. Pasobra pa bo hañ'é, bo mester busk'é ku sinseridat di bo kurason. Dios di boso lo buska mi i boso lo haña mi ora boso buska mi di henter boso kurason. Bo no ta haña Dios pasobra bo tin miedu. Bo no ta haña Dios pasobra bo no ke muri. No, bo ta haña Dios pasobra bo a komprendé ku e ta bida. E ora bo ta haña Hesus. E ora tin sentido. Mayoria hende ku ta bai direkshon kontrali tin miedu di muri. Pero nan ta ketu bai riba e kaminda di morto, pasobra segun nan ta esei ta e kaminda. Anto kerido amigo, esei ta engaño. Esei ta kaminda, esei ta engaño. Ta p'esei Hesus por a bisa bon kla den Juan kapitulo dies, Juan kapitulo dies versikulo shete. Anto ora Hesus ratifiká e bèrdat, no? Bo nos komo Deus Hesus ratifiká e bèrdat, kerido ruman, ta bo ta mene. Kerido amigo, e ta mene. Ok? Juan kapitulo shete, dies, versikulo shete, perdon. Juan kapitulo dies, versikulo shete. Adelante, Landa. E ora ei Hesus a bolbe bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso. Asina mes. Ami ta e porta di e karnénan. Ripití e versíkulo aki trobe, Dani. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, Ami ta e porta di e karnénan. Ken ta e porta di e karnénan, amigu? Hesus. Versíkulo ocho. Tur ku a bin promé ku mi ta ladron i hòrtadó, ma e karnénan no no a tende di nan. Ken ta bin promé? E hòrtadó. Diabel ta kore semper dilanti di Dios. Pasobra ke sa e sa ku Señor Dios yega, bo skucha Dios, bo ta entregá bo bida. Pasobra atrobe, kerido ruman, e manera ku Dios papia ku bo, e ta papia ku bo ku outoridat. Pasobra si bo ta bibu awe, bo kurason ta bati, bo ta landa rosei di pulmon, ta danki na diabel. No ta danki na Lucifer, ta danki na Dios. Te so por hacié. Al contrario, Lucifer ta bin pa horta y pa destruí. Versículo nuebe. Ami ta e porta. Oy. Si un hende drenta dor di mi. Aleluya! E lo ta salbá. Ke ta ke lo ta? E lo ta salbá. Sigui numa. I lo drenta i sali i haña yerba berde. Dies, dies. E ladron ta bin solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Hòmbunan. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin'é na abundansia. Gloria na Dios, kerido ruman. Wak ki diferensha! Diabel no a krea bo, diabel no a alimentá bo, diabel no a duna bo nada, loke e hasi hòrta bo i destruí bo. E manera ke ta hasié sin Dios bo no ta ripará, bo no por ripará. Ta Hesus a bisa bo, no bai dje nan diabel tin un trampa pa bo bira bek. Mi yu, bira bek, pero pa bo por lo menos ricibi e comando, acepte, bo mester tin un relacion cu Hesus, bo mester por reconoce su stem. Ah no, ma te nunca bo bisa mi, dicon a bai toch? Pasobra bo bo no tin un relacion cu Hesus. E ta papia cu bo si bo no sa con reconoce su stem, ora e bisa bo no, bo ta bisa si, ora e bisa bo si, bo ta bisa no. Pero ora bo tin un relashon bo, no, Hesus a papia ku mi, bai djaya. No, tur ta bai dje. Bo sta asuntu, ami ta bai djei. Bo ta loko, bèrdat, mi por ta loko, pero di pará ruman tabata dera nan. Sa bo ta keda bibu. Sa tin un amigu na un parti di mundu, mi ta menshona bai. Tuma ofresé el pa studia Beibel. Mi ofresé pa studia Beibel. Ta kòrda mi a yega na un kas, top'é nan. Mi di, Wak, si nos por studia, ban studia Palabra di Dios. A taba aki. Sa keda ku mi? Esaki di bo ta laga payasada. Kens bo ta? Bo a bisa mi di tempu ku e loko ei, abo bruha kaba, keda bruha bo so. Mi di, No, no tin mester tantu kos, komo mi sta por studia? No, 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 bo ta kansa mi ku kuenta Beibel aki. Sta kansa mi ku e asuntu di Beibel aki. Mi di, Trankilo, trankilo, oh. Ma el a bai. Otro un bia mi a topa e mesun ka atrobe. Mi di kuné, awe si! Mi ta tinti e miedu den mi, mi tin ku bisa tòg, awe si nos ta studia! Haleluya! Gloria a Dios! Ey sua, ta kon mi tin ku bisa bo anto? El a manda un par di palabra malu. Ta kon mi tin ku bisa bo anto? Mi di kuné, no, awor bo, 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 a Dios a bisa mi presentá e palabra. No, no, no atendé, asina bo mira mi. Mi di kuné, bo sorry, ok, hermannan, mi a bira bai. Tres luna despues, rumannan, telefòn a bin. Nan a mat'é, rumannan. Sa ku nan a mat'é, kita su kabes afó. Kòrta su lenga den su boka. Kòrta su penis den su boka, ruman. Kita tur su djente ora nan. Anto pone banda su riba su kama. Pero nan ta tin tempu pa palabra di Dios. Ora Dios ofresé, bai aya banda ku Dios a keda ku su palabra. Ma e a keda leu leu. Hallo! Kerido ruman, Dios no te konosé bo mañan. E konosé bo otro mañan, e konosé bo otro luna. Abo no sa konosé ni aki ratu. Ke men para nos ta tira, tin bia nos ta tira e bon. Pero Dios ke bisa mi yu, bo sigui tira para den mundu mal aki. Laga mi guia bo. Ba tira e bon te awoki, pabien. Aplauso. Pero por ta mañan ta fatal. P'esei ta papia ku bo awe nochi. P'esei ta papia ku bo awe nochi, kerido amigo. Pa bo komprondé. Anto si nos no komprondé esaki, no, no, nos simplemente nos ta pensa ku nos por, nos ta pensa nos haña kaminda. Un par di hóben ta tin ku sali bai fiesta. Nan a invitá un otro hóben mucha muhé, anto nan a bis'é simplemente nos ta pasa buska bo ochor. Fe mitá di ocho ta loko loko, el a baña bisti boso ta bai fiesta. E mama di kuné, Wak, unda boso ta bai? Mi a bisa bo stay kore den outo ku e muchanan. Boso nan ta bebe nan esaki. Mama, mama, stay kansa mi, stay kansa mi. Mama di kuné, No, mama, stay kansa mi. Stay molestiá mi, mama. Manera nan ta bisa mama, diesocho aña. Rumannan, sinku pochi e mama bini den kamber. Mama di ku mi, Dice ki nan ta yega, laga mi hasi orashon pa bo. Mama, no kansa mi ku e asuntu di orashon aki. Lego mi e kuenta Dios, mama, no molestia mi ku e kuenta Dios aki. Bo ta fada mi ku e kuenta Dios aki. Mama di ku simplemente mi ke pa Dios kompañá bo. Pero ami no ke pa e kompañá mi. Stay forsa mi. Mi rumannan, e mucha keda peña su kabei den spil, e mama resa tòg. El a sera su orea pa e no skucha. E mama resa p'e. Ochor pipit, el a bai. Mami ta bai! Mama koko cha bisto tra, koko chega na auto, mama mira, mama mira nan ku bòt di serbes, sigaria, mama mira nan auto yen yen keme nan hinke mei mei patra, un tin luga mes. Mama diga shofèr, mi yunan bosan kuida bosan kurpa, bai ku Dios. Bai ku Dios señora, ban serio, unda tin luga pa Dios den auto aki? Bo ta bini pone den luga? Unda bo unda nos por pone Dios den luga aki? No meta pèrta bo ta bana Dios aki den. Awe un kaminda so Dios bai, si Dios ke bai, Dios tin ku bai den baul. So den baul, den baul tin luga pa Dios. Lo man a ranka skuer subi kaminda bai. Ku e speed masha altu, nos ora nan ta huntu, nan ke mustra otro ken tin miedu, ken no. Kerido ruman, e shofèr a pèrdè kòntròl den un dje bòknan ei, speed 140, haltu haltu, e outo bòltu, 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 praktikamente tur a muri. Ku eksepshon dje yu dje señora ka keda ebou. E a keda te ora ku e ayudantenan a bini, brandweer ku tur nan a yega. Ora e brandweer a yega topa e ta lanta su ultimo rosea di un koe di ku nan, Bisa mi mama e ta tin rason. Bisa mi mama e ta tin rason. E añou nan a kuminsá sakia nan, buta esakinan. Un dje hendenan di brandweer a bai kibra e baul. E di, Hata! Un pota! Nan tin kiko un bibu? E di, No! Wak akinan un kai webu ku den tur e koki kai webu, niun webu no a kibra, bintikuatro webu a keda hinte hinte. E ora ei nan a bin kai ariba ku di bèrdat Dios ta ta den baul. Dios ta ta den, pasobra ku Dios por a spar bintikuatro webu, dikon e por a spar seis hóben? Pero nan ta ke pa ta den nan bida. E ta ke, nan ta ke pa ta den baul, den baul Dios ta. Kerido ruman, kerido amigo, kaminda bo pone Dios, einan ta safe. Einan ta sigur. Einan bo tin garantia. Algun di nos no ke tin nada di haber ku Dios, pero nos ke biba den mundu mal aki. Nos a biba kaminda kòrtiku. Pasobra bo ta bai, ruman, bo no ta bin mas. Pero por lo menos Dios ke splika bo. Ta E ta outor di bida. Bo por yega na kama di malesa si bo ta yu Dios. Malu malu si Dios ke bo biba ruman e ta duna ordu, bo ta lanta for e kama bai kas. Jesus ta e uniko kaminda. Uniko kaminda kerido ruman, kerido hoben. Amigu, Hesus ta e úniko kaminda. Anto Beibel bisa den, mi ta parafraseá pa bo, den Echonan kuater diesdos el a bisa, Hesus no tin otro nòmber duná bou di shelu pa kual nos por haña salbashon ku no ta Kristu Hesus. Hesus ta e úniko, i tambe el a Hesus por a ratifiká bisando bon kla ku e ta e bèrdat. Versíkulo San Juan dieskuater seis. Hesus di, E ta e kaminda, e ta e bèrdat. Awe bisa, E ta e kamindanan, e ta e bèrdatnan. E di, E ta e kaminda, ta un tin, e ta e bèrdat, ta un tin. Kimen un tin bèrdatnan, tin bèrdat. E bèrdat ta manda un kadena si awor, wowo, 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 wowo. Kada wowo tin su influensha. Kada wowo tin su informashon. Pero ta un kadena, un ta kadenanan, ta un kadena di bèrdat. Awor ki diabel ta hasi? Wak pa e tapa, desvia, dobla e wowonan ku e pueblo, e mundu no ta rekonosé wowonan, kerido ruman. Algun wowo ta ta benta paña riba dje, bo ta kanta pasa e wowo forbei, bo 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 hasi kaso, bo no realisá. Anto esei ta e forma di gaña. Ke bo no ta hopi bèrdat, ta un bèrdat di hopi kadena. Ta un kadena ku di hopi wowonan, masha largu mes. Pero kòrda bon, tur bèrdat ta pegá n'e bèrdat ku ta Kristu Hesus. Amen? Bo pon un bèrdat separá di Hesus, pasobra e no ta bèrdat. Ta Hesus so por bisa di bèrdat, di bèrdat. Bo ripará? Pasobra e ta e bèrdat. Anto esei mester ta kla pa nos. Algun bia nos ta pensa, No, nan tin nan bèrdat, nos tin nos bèrdat. No ta bèrdat, rumannan. Un bèrdat tin, amigu. Si bo no haña e bèrdat ei, bo no haña Hesus. Si bo haña Hesus, bo haña e bèrdat ei. Amèn? Bo por haña masha hopi loke nan ta yama, loke nan ta yama bèrdat, pero ora bo haña e bèrdat, bo mester haña Hesus. Mester! Si bo yega na e punta dje kadena, e por ta leu. Si bo sigui bin riba e kadena, bin riba, finalmente na final dje kadena, bo ta haña Kristu Hesus. E ta e úniko fuente di bèrdat. No bèrdat ta, sino un bèrdat, un so. Ora bo komprendé esaki, bo ta realisá, Han, ke mi a di mes tin guera, un mes tin diskushon. No! Kada dia ta present'é ku e tin su bèrdat. Kerido ruman, Beibel a presentá e bèrdat. Hesus di e ta e bèrdat. Si bo haña e bèrdat, bo haña Hesus. Si bo haña Hesus, bo haña e bèrdat. No tin diferensha den dje. Tòg nos mester konfirmá esei. E bèrdat ta su bida i su ministerio. Hesus ta e fuente di bèrdat. E ta, manera mi splika, e ta un kadena, kerido ruman, kada wowo tin su peso, kada wowo tin su balor, kada wowo tin su informashon, pero ta keda un kadena. Nos ta ei? Sa manera hamburger? Hamburger, ta un pastor di hoy, hamburger ruman, no ta e pan so, no ta e karni so, hamburger ta tur konto, hasta e tomatinan. Pastor, mi tin tomati, bo bisa, Ta hamburger, ta ta den e hamburger bo por yama hamburger, sino bo tin ku yama e tomati. Ke men Jesus kerido ruman ta e influ e ta e fuente di bèrdat. Oké? Anto awor ki ta pasa? Un dje wowonan prinsipal, awor si, un dje wowonan ei prinsipal ku diablo a skonde pa mundu, desvi'é, batié, tap'é, skond'é, ta loke ta pone ku awe hopi hende ta pensa ku nan tin e bèrdat, kaminda nan e ni e punta ruman. Anto riba den Bijbel bon aki, Juan capítulo 3. San Juan capítulo 3. Nos te para ketu na chi. Nos te para ketu na un dje wowonan. Mañana mi ta bai di mas wowo, kue tur dia nos ta bai presenta un dje wowonan pa bo comprende kerido ruman. Un dje wowonan. Mañana anochi nos presenta e siguiente, pero ban cuminsa ki sun djawe. Adelante, Dani, versíkulo unu te shete. Lese ya mi ta splik'é pasobra mi ora ya ta avansá kaba. Awor tabatin un hòmber di e fariseonan. Skucha, rumannan. Kende tabata yamá Nikodemo, un gobernante di e hudiunan. Ya. E hòmber aki a bin serka Hesus den anochi i a bis'é, Rabi, Nos sa ku bo a bin di Dios komo un maestro, pasobra ni un hende no por hasi e milagernan ku abo ta hasi si Dios no ta kuné. I Hesus a kontest'é i a bis'é, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nase di nobo, e no por mira e Reino di Dios. Nikodemo a bis'é, Kon un hende por nase ora ku e ta bieu? Akaso e por drenta den barika di su mama pa di dos bia i nase? Hesus a kontest'é, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nase di awa i di e spiritu, e no por drenta e Reino di Dios. Loke ta nasí di karni ta karni, i loke ta nasí di spiritu ta spiritu. No keda strañá ku mi a bisa bo, Bo mester nase di nobo. Kerido ruman, kerido amigu, wak kon E hòmber aki, pa su influensha ku e ta tin, e ta ta gobernante, e ta tin sèn, e ta tin tur loke ku su wowo por mira el a buska, pero e tabata tur dia e tabata konfrontá un bashí den su bida. Kisas esei por tabata tambe su eksperensha. Riparando, bo tin tukó, pero tin bia bo ta sinti manera di kon mi ta infelis, mi falta algu, ki mi falta? Mi tin sèn, loke mi tin smak mi ta kumpra, mi ta bai kaminda mi ke, pero tòg ora mi bin kas, tin bes mi lanta fe soño, ora mi ta den baño mi so será, mi ta sinti ku mi falta algu. Mi mente ta bisa mi, bo no tin truko, bo falta un kos. Kerido hóben, kerido mayor, kerido ruman ansiano, amigu, esun ku bo falta ta Hesus. Dios a krea nos pa nos ta felis serka dje. Nikodemo ta tin problema, e no por a konfrontá e ku e, pero e ta tin bèrgwensa, hopi hende tin bèrgwensa di bin serka Hesus. Nan kurason ta bisa nan, bo falta algu, bai serka Dios. Dios ta ofresé bo trankilidat, Dios ta ofresé bo salbashon, pas, pero nan no ke bai pasobra mi bisiña ta wak mi, mi ruman ta wak mi, mi kolega di trabou ta wak mi, mi kolega di skol ta wak mi, si nan wak bo mi so wak. Ora ambulans bin buska bo, tur hende ta wak bo. Rumannan, pa bèrgwensa, hopi hende no a binse Hesus. Hopi hende no a binse Hesus. Pa bèrgwensa, bo bèrgwensa ken? Bèrgwensa di hende mehó ku nan, ku tin mas problema ku nan, ku tin mesun naturalesa, hendenan ku tin mester. Pero bèrgwensa ta mata nan. Dikon? Pasobra nos gusta biba pa impreshoná hende. Nos gusta hasi ku loke hende ke. Ki dia nos a kuminsá hasi loke Dios ke? Ki dia? Hende bo no por saka nada fe dje. E mes hende ku pone bo ariba lo tambe ta baha bo. Pero Dios no. Pero nos no tin tempu pa Dios. Nos ke biba pa impresioná hende. Mi ke pa nan bisa di mi. E mesmo naturalesa di diablo, ha? Kora diablo tin su problema esei, egoismo. Mi ke pa nan bisa di mi. Mi ke pa nan bisa mi ta bunita. Mi ke pa nan bisa mi ta bon, great. Mi ke bisa mi ta mi mi tin bon estilo. Mi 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 tin bon dibuho. Mi ke pa hende papia di mi. Mi ke e kos ta un guera riba Facebook, kerido ruman. Facebook, esei ta e guera ku tin. Tur hende kenya esun tin ki atenshon ku tin. Anto mi ta bai hasi kos ta mas ekstrabagante pa mi atenshon. E kila nan mester yama e Facebook mes, wak ta mi e kurpa buk paso ta kurpa ta presenta riba koe ruman. Ta kara mas. Body book e mester wòrdu yama. Pero atrobe ta un guera. Kerido ruman, si bo tin atenshon di Dios no, bai haña atenshon superior den universo aki. Esei ta atenshon ku bo tin ku buska. Esnan ku bo ta biba pa impreshoná ni bo morto nan ta bin. So no ta interesá nan. No ta interesá nan ken bo ta. Su asuntu el a muri, a kaba. Pero wak kon Dios ta hasi el diferente pa bo aki. Hesus a bisa ku Nikodemo òf Nikodemo a bisa ku Hesus anochi la. El a bin. After all el a bin. Amen? Miyon a bin ke kere si bin. Por lo menos Hesus a asept'é. Hesus a bai trat'é. Hesus di, Amba ke su problema ta su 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 gloria na trabou. E ke pa su koleganan mir'é. Anto el a bin anochi. Ruman Hesus a tratá un menko. E no ta desviá fi dje bèrdat. Komo e ora el a bin, el a kuminsá alsa Hesus, Maestro, bo mes sa, mi ta rekonosé, nos ta rekonosé ku bo ta maestro, si bo no ta maestro, lo bo no por hasi ku nan. Ruman Hesus a bai dirèkt. E hòmber aki no hasi Hesus un pregunta. E no hasi Hesus niun pregunta. El a halsa Hesus, wak Hesus, pero su kurason tabata puntra. Su kurason si tabata bisa, Kiko mi tin ku hasi pa mi bida eterna? Kiko mi tin ku hasi pa mi yega shelu? Ruman, Hesus a kontestá e kurason. Kisas bo ta aki na awenochi, bo no hasi Hesus niun pregunta, pero ruman, bo kurason ta puntrando, Kon nos por biba pa semper? Kon mi ta hasi ta felis? Ken por hasi mi felis? So mi ta konfia hende. Ta bon, no konfia na Beibel bisa bo maldishoná bo ta hasi bo ta konfia, bo konfia Dios. Anto Dios di bo, bo ke hende ku bo ta buska ei. Beibel bisa kada wei tin su tapadera. Hallo, kada bòter tin su tapa, pero abo no sa ta kua. Pero Dios si! El a krea bo, te persona ku bo ta buska, e ta bisa bo te aki, esaki ta esun pa bo. No, pero e ta mahoso, pero ta esun pa bo. E ta, e tin e tin great, pero ta esun pa bo. Di por ta esei ta nos problema, nos ke hasi ku pa hende mira, mi ke pa nan bisa mi gai ta nechi, mi ke pa nan bisa mi ka mi mi kasá mi frei ta nechi, despues nan meta kite fe bo. Ora bo ta obi su mahoso, bo ta bai bin e kaminda e ta ruman. No mundo meta ku Pero ta di ora, aleluya. Pero bo ke bo tin un ku bo por drumi. Mira ki kada rato bo ta bel, ki bo ta hasiendo na kasa hoy? Se ken bo ta? Bo tin pas ruman, ban serio. Ke koi ta? Koi ta bida? Bo ta muri di ataka. Pero wak kon Dios a bisa bo aki, ruman, nos mester por konfia ku Hesus. E hòmber ke bin ku tur e problemanan, e ta tin bèrgwensa, pero Hesus ta deal kuné. E promé ku Hesus a sali bis'é, Di bèrdat, versíkulo tres, di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, Nikodemo, si un hende no nase di nobo, e no por mira Reino di Dios. Punto. Ke men ke no nase, e no por mir'é. Hesus a bis'é, e no a puntra Hesus ki Hesus a kontestá su kurason. Hesus ku awenochi mi di sigur Hesus ta bes kontestando kurasonnan ku ta puntr'é. Kiko mi tin ku hasi? Hesus a, wak, pa bo komprendé, si un hende no nase di nobo, e no por mira e reino di Dios. Ku otro palabra, Hesus di kuné, si bo no nase nasementu djariba, esaki ta un otro nasementu di nobo, si bo no nase nasementu, un di dos nasementu, òf un otro E nasementu spiritual na Nicodemo, bo no por mira reino di Dios. Nicodemo a bis'é, Anto akina hopi ta pegá meun kaminda. Ata kon hende bo nase pa? Mi bai den barriga di mi mai, Jesús di, Mi ta bai pa kos karni ku bo, mi ta bai pa kos spiritual ku bo, mi amigu. Ruman, ta esei ta e problema di hopi hende. Ai na, mi ta kere di bo nase, pero bo nase atrobe, kon mi ta hasi nan? Pasobra bo ta mir'é manera hende ta mir'é. Kere pa nos un mir'é manera Dios ke pa nos mir'é. Bo tin un nase di nobo. I ora bo duna nos e privilegio, Dios ta kuminsá den bo un hende nobo. Amen? Dios ta kuminsá den bo un hende nobo. Bo mes no ta kai ariba. Someté bo mes, entreg'é, bisa, Señor, nami un kurason nobo i un naturalesa nobo. Kerido ruman, Dios, pa e poder ke tin, Hesus tin poder, e ta simplemente kuminsá un hende nobo den bo. Bo ripará ku Hesus a forma bo? Bo a para ketu? Hesus a forma bo den bo mama su barika. Ke bo no yud'é ku nada. Bo mama yud'é ku nada, bo tata yud'é ku nada. Kerido ruman, e so a hasié, amigu. Tur kos el a pone, man kaminda, man tin un bai, dede kaminda, tur pia kaba. Bo riba tur kos ta na lugá. Bo a keda wak agenda ta bo ta kon bo ta hasi ruman? Pero no, Dios a pone tur kos na nan lugá. Despues nuebe luna ku el a kaba di awo bo ta nase. Bo tin un par purá ta sali nuebe shete nuebe, si ta kasonan apart. Pero pa bo komprondé, kerido amigu, Anto dikon bo no ke konfia Dios ora bo ta bibu? Punta fe unda bo a bin no, punta ke a krea bo, anto bo ta para ketu no. Ata e las e trabou, bo ta kere bo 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 ta kere awor ku kema bo Dios ta tin kaminda pa e laga bo bai, e laga bo bai, el a tene bo, forma bo, kuida bo, bo a nase, bo a nase te ku bo a krese, wak kon grandi bo ta ai. Bo ta kere awor ku Dios simplemente por odia bo mas ku loke por odia bo lo ta kaminda bo ta ta, kerido amigu? Keme Dios ta por yama bo pa e hiba bo na perdishon. Dios ta yama bo awe amigu pa bo haña bida eterno. E úniko kos ku no por hasi obliga bo ñe. So si bon ke, bon ke, e ta respetá. Pero wak kuantu kos Dios a hasi. Enton Hesus a bisa Nikodemo, Nikodemo, Versíkulo sinku el a bis'é, Di bèrdat, otro robe. Wak, wak, ora Hesus bisa di bèrdat, di bèrdat, skucha bon, rumannan. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo. Si un hende no nase di awa i di spiritu, e no por drenta. Anto kiman Hesus tabata bisa Nikodemo, Bo tin ku kuminsá na kuminsamentu. Un hende no ta bira kristian, un hende ta nase komo kristian. Bo no bira hende, bo a nase komo hende. Ta hende bo a bira, no, bo a nase hende. Ta einan nos tur a kuminsá. Anto den bida spiritual ta e mesun kos. Bo tin ku nase komo kristian, krese, desaroyá, madurá, prepará warda Hesus. Amen? Pero bo tin ku kuminsá na kuminsamentu. No, pero ami ke boutisá. Anto bo no por kuminsá. Simplemente hasi dit. Ata mekos si bo no a nase, bo ta kere bo ta riba e stul sintá ei, abo ta kere na kas, bo no t'ei. Bo ta tin kuminsamentu. Den bida spiritual ta menko. No ta diferente. No, pero nan a bautisá mi di chikitu. No ta válido. Dikon? Pasobra bo no sa mes ku bo a hasié. Ta nan hasié pa bo. No ta bo desishon. Dios ke pa abo mes tuma e desishon ei. Pa bo ta responsabel. Mi ora bai ban lesa e último versíkulo, Romanonan. Ban di Romanonan. Romanonan seis, un te kuater. So nos ta termina akinan, mañana nos ta sigui. Romanonan seis, un te kuater. Esaki dis pa nan bai kuné. Kiko no, kiko nos lo bisa anto? Aha. Nos mester sigui den piká pa grasia por oumentá? Wèl. Di ningun manera. Kon nos ku ta morto pa piká lo sigui biba den dje? Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu batisá den Kristu Hesus a wòrdu batisá den su morto? Asina mes. P'esei nos por wòrdu derá huntu kuné dor di e boutismo den morto, pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, Nos tambe por kana den nobedat di bida. Amen! Kerido amigu, wak ku e versikulonan aki ta bisa nos e sekreto kaminda hopi bia nos ta pegá. Hopi hende tin pegá pasobra nan a malinterpret'é. Manera Nikodemo ku Hesus, Mi por bai den barika bai. Hesus a di, Mi ta papia ku bo, mi ta papia di nasementu di nobo, di un otro nasementu. E a bai riba e mesun sun. Hopi hende ta pegá kaminda dikon? Pasobra pa nan nan a boutisá na chikitu. Kerido ruman, boutismo ta nifiká pone fin na un bida Permití un otro kuminsá. Amèn? Boutismo ke men di pone fin na un bida, den kaso aki, bida di piká, mi ta strès di malu, mi ta strès di piká, awor mi ta biba den nobedat e bida, mi ta biba manera Dios ta guia mi. Dios su sí ta bira mi sí, Dios su nò ta bira mi nò. Bon por si koyo bo ta chikí, ta kaba pa kabe nansi, bo no sa ta pariba, bo no sa ta pabou. Nto bo por usa esei, pasobra no ta esei ta loke Dios ta yama boutismo. Nan yama e boutismo pasobra nan simplemente ta us'é komo un kaminda, pero e no ta e kaminda. E kaminda bo ta mester ka Hesus pa e siña bo kon ta hasié korektamente. Hesus a boutisá ora e ta tin trinta aña. Komo ehèmpel básiko, ke si bo ta keda lènt riba bo boutismo di beibi, so be it, ta bo desishon. Pero kòrda ku Dios ta bisa bo e korekto sí. Hesus a mustra bo e bèrdat. E mes a hasié, el a lag'é skibí. E mester ta un deramentu. Ke e boutismo ta representá un deramentu, kerido ruman. Anto na baby bo no por hasié pasobra bo no tin ni konsiente ku bo tin piká pa buska deramentu di piká. Anto tu kuminsá tin bo tin kuminsá komo bo kuminsá un bida nobo kaminda bo a kaba e nase? Ta ora bo pone fin na piká, stoi forniká, stoi hòrta, stoi kòrta orea, ta e ora ei e tin sentido pa mi pidi Señor nan muestra un bida. Pero ripara e problema di hopi hende ta, dor ku nan a bautisá nan chikitu, ta dor ku nan no sa, e koe no tin niun influensha riba nan. Nan ta biba den abismo, den piká, manera komo si fuera no mester nada nunka. Bèrdat. Pasobra boutismo práktikamente ta un deramentu, e ta pone fin na un bida, kuminsá un otro. Mas kla Beibel no por hasié pa nos, kerido ruman. Mi ora bai, pero mañana anochi nos ta bai sigui, ku Dios su poder. Kòrda mañana anochi e tema ta titulá. E gritu, perdon, e, e, dame busk'é, dame busk'é. Aha, e pregunta ku a trese silensio a paralisá shelu. E pregunta, un pregunta wòrdu hasi riba tera ku a paralisá shelu. Mañana nochi bo no por pèrdè. Ku bon Dios bendishoná bo i kòrda, kerido amigu, Hesus ta e úniko kaminda, bèrdat i bida. Laga nos resa. Soberano Dios, danki pa papia ku nos awe nochi. Danki pa papia atraves di nos. Danki pa konsientisá nos kada un ku a skucha, Señor. Tata di amor, otro manera Señor no por hasi el. Señor ta papiando ku nos dirèkt pasobra Señor ke por lo menos pa nos rekonosé ku ta salba Señor ke salba nos i duna nos bida eterna. Señor no tin nada di skonde pasobra Señor ta tin tur outoridat kaba di laga nos keda kaminda nos ta ta. Pero Señor a permití nos drenta den e mundu aki ku tur su peligernan, ku tur su desvionan pa ofresé nos un kos, bida eterno. Señor yuda nos pa nos ta sabí. Nan tin tur kos nos hasi sabí, pero por lo menos pa yuda nos tuma e desishon sabí aki, Señor, promé ku ta demasiado lat. Hesus ta na kaminda, nos no sa e fecha. Morto ta na kaminda, nos no sa e fecha. Señor, yuda nos ku awor ku nos tin chèns, entregá nos bida den esun ku si maske morto krusa den nos kaminda, pa poder di su palabra e ta yama nos for di morto bèk. Anto morto mester laga nos bai serka nos Kristu Hesus. Kompaña nos pa kas i sigui bendishoná nos i nos amigunan tambe ku a kompaña nos awenochi atraves di televishon. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Ku ora mañana anochi bo no por falta. Nos ta kontinu'é. Anto nos ta sigui esun di mañana anochi. Dios bendishoná bo i ku Dios warda bo i kuida bo. Peter, come with me. Give up catching fish, and I will make you a fisher of men. What are we gonna do?